Camtasia Studios on mõistagi veel väga erinevaid teisi töövahendeid, mis algaja seisukohast võib-olla pole nii olulised, kuid olgu siin kohal ikkagi mõni neist märgitud. Näiteks esimene asi, mida tahaks võib-olla näidata, on see, et olemasolevat videot on võimalik ka tükkideks lõigata. Ja miks me seda tükkideks tahame lõigata või miks see vajadus oleks, on see, et me saame sellisel juhul sinna vahele lisada mõnda teist videot või miks mitte ka siis vahe slaidi. Lõikamiseks kasutan ma split töövahendit. Võtan siit hiirega split ja nüüd on mul kaks omaette videofaili. Ja sellisel juhul ma saan siia vahele tõsta nüüd kas siis mõne teise videofaili või näiteks vaheslaidi. Proovime, täiesti olemas vaheslaid. Ma kustutan selle siit ära, sest antud juhul mulle see siia ei sobi, aga protseduuri mõttes siis on see läbi tehtud. Nüüd lisaks sellel on võimalik lisada ka taustamuusikat ja selle jaoks mõistagime kõigepealt laeme siia clip pinni selle vastava faili, enam levinud siis audiofaili formaadid on toetatud. Me kasutame ikka seda sama import media nuppu, valin siit ühe MP3 loo, open ja seejärel ma avan siit ühe raja, nüüd need on hetkel nähtamatud, kuhu ma saan seda audiorada lisada. Valin siit ühe raja, kuhu ma seda eli faili tahan lisada. Selleks ma lähen siia Tracks menüüsse ja võtan näiteks Audio 2 tracki. Ja võtan meelega Audio 2 sellepärast, et Audio 1 on meil seotud selle video ühega jällegi omakorda. Nii et ma ei hakka sinna seda viimega tooma. Kui Audio 2 on siin olemas, siis jälle vasakut nuppu hall hoides, tiirin selle ja lasen lahti siin Audio 2 peal. Saan seda paigutada, millal see eli fail siis käivitatakse, kas kohe video alguses või mõne aja pärast. Ma antud juhul siin, kui ma tirin ta video alguses, siis alguses on siin paar sekundit pausi. Nüüd rõhutan tuleb aga siin seda, et kuna me ka räägime ise mikrofoni, siis need kaks valjus, siis üks siis helifaili valjus ja meie enda heli raja valjus, et need hakkavad üksteist nii-öelda kustutama või lihtsalt me ei kuule olulist heli. Ja kui ma praegusel hetkel käivitan selle siit algusest, play, siis te kuulsite seda, et need heli tugevused on peaaegu võrdsed, aga taustamuusika lisamisel on ju eesmärk see, et ikkagi taustamuusika ei domineeri. Seetõttu me peame seal taustamuusika juures kasutama mingid audio redigeerimise töövahendeid. Üldjuhul on siis selleks lihtsalt heli valjuse vähendamine. Selleks siis ma lähen audio paani peale. Audio töövahendid, volume down või volume up. Rõhutada tuleb siin seda, et vaikimisi, nagu ka praegu on näha, ma hakkaksin vähendama või siis tõstma mõlema heliraja, audio 2 ja ka siis enda mikrofoni heliraja valjust. Aga seda ma ju teha ei taha. Ma tahan just, et ainult selle taustamuusika helivaljust tahan vähendada. Seetõttu ma pean lukustama nüüd need rajad, kus ma ei taha rakendada. Ja lukustamine käib sellest taba sümboolikaga nupust. Klikin sellel. Nüüd on see lukustatud. Lukustamine tähendab seda, et siis ei teostata muudatusi selle raja juures. See kehtib ka igasuguste lõikamistele. Kui ma kerin siit üles poole, siis kaks audiorada mul on. Võin seda ka ennast siin tõsta. Seejärel ma valin välja, et antud juhul võib-olla mõned sekundid selle video algusest ma ei hakka tervet seda audiorada siin hetkel vaiksemaks tegema. Ja seejärel volume down. Klikides nupul volume down. Ja pange tähele siis seda, et antud juhul ainult selle raja valjus muutub, et see jääb paika. Nüüd, kui mitu korda ma pean seda vajutama, see sõltub muidugi sellest, kui tugevad need helid on üksteise suhtes. Et ma panen siin näiteks hetke sellisele tasemele ja klikin nupul play. Ja nüüd hakatakse juba tegevusi lindistama. No märksa parem, aga võiks olla veelgi vaiksem, nii et ma panen veel siin volume down ja proovin jällegi uuesti videot maha mängida. Ja nüüd hakatakse juba tegevusi lindistama. Panen siit mõne akne kinni. Juhul kui kasutatakse lindistamist. Noh, nii ta võib juba jääda. Võib võib-olla veel natuke vaiksemaks teha, aga selliselt siis käib audio kanalite või siis radade helivaljuste muutmine. Tahame seda langetada või just tõsta. Me võiksime ka selle helivaljust siin mikrofoni omas tõsta proovimise asi lihtsalt.